Guys, kita berpetualang mencari sesuatu yang bermanfaat bersama teman di hutan. Kita mau cari apa sekarang, guys? Cari tuak. Oh, cari tuak ya. Tuak ya. Buat obat batuk. Oh. Mau nuak. Tuak. Garut, guys. Garut. Manfaatnya apa, Pak, ini? Menyembuhkan batuk. Oh, obat batuk ya. Iya, buat menyembuhkan batuk. Awas dulu nyimpang heula tuh guys. Rek liwat. Sok atuh, guys. Hah? Gimana cara nuaknya, guys? Ayo kita saksikan saja, teman-teman. Nih, teman saya namanya Pak RT. Bahaya dari mau dileweng. Teman saya namanya Pak RT. Nih, mau nuak Garut buat teman ini nih. Pemuda ini paling tampan. Masih single, guys. Masih single guys. Lebar juga sama. Rutin bak ini suka. Ya, aku narum di luhur ngaran heula di luhur pocong. Kudu tetaekan bala. Ini ngaranna sak. Iya, di mana? Dituar. Kenapa dikeluar? Sugan teh di model nyadap karet deui gitu. Oh, ternyata dituar, guys. Kita areunya. Bisa pika gede kieu. Garut. Itu cukup bantu nolong ya. Sama ku ieu na. No yang katinggal cucukan mah gadung. Kamu dotikan mah. Nah, gimana caranya, guys? Kita lihat saja nih, Pak RT sedang ngadekan. Oh, nanti di wadahan, guys. Lu Garut itu wes wae. Tidak. Setelah diruncingkan, lalu ditandean, guys, di arah airnya. Wow, airnya ngajurulung. Ini bisa untuk menyembuhkan batuk, guys. Nih, airnya jernih. Untuk rasanya gimana? Seperti apa rasanya?
Seperti air biasa. Oh, seperti ABS ya. Ada manis-manisnya enggak? Ada. Puhur. Ada puhur-puhurnya. Ayo puhur-puhuran. Lama-lama dan terlalu puhur ke Bang Sarwa. Katanya rasanya peuheur, guys. Enggak ada manis-manisnya. Oh, 3 nih. Oh, kalau udah airnya berhenti, guys, 3 gelas lagi, seketan lagi. Tuh. Oh, banyak. Udah habis, guys. Tek-tek lagi. Kok anu ditek-tek nama ujungna? Oh, ditek-tek ujungnya, bijilnya ke sini, guys. Itu mah ya kompresor tiup itu nah nyurung terus. Yang ditiup, benang jeung getah nak turun. Heeh, Mau kasaring. pahit pisan ya. Wow, keren, guys. Namanya tuak Garut. Ya, silakan buat teman-teman yang punya batuk ya, bertahun-tahun tidak sembuh. Oh, pesan lah. Ayo, cari aja di hutan Bisa japri sini. tuak Garut. Guys, banyak juga, guys. Satu tek-tek. Satu potong. Tuh, banyak lagi, ngajurulung lagi airnya, guys. Duh, banyak rengitnya deh. Wow, bisa-bisa pinuh ini mas satu itu. Wow. Pinuh mau sakit tuh. Itu gini. Wow, bener guys. Tek-tek lagi. Setelah ditek-tek, ngajur ulung lagi. Wah, bener-bener. Tuh. Ini tangkainya guys yang ngarei merambat sampai ke atas. Berkah alam. Merambat. Udah habis guys, naktek lagi. Tuh guys, udah dapat satu guys, penuh. Wah, iya ya. Oke guys ya, udah dulu ya guys, demikian petualangan Ang DP bersama teman kali ini episode Nuak Garut bersama Pak RT dan juga pemuda idaman. Jangan lupa like, comment, subrek ya guys, dan share. Oke, sampai ketemu di video berikutnya. Salam ASK Kecuprak.